Assalamu alaikum, Kırgız Yardım YouTube kanalının görüşçüleri. Bugün 7 sentyabr Талас облысы Карашаһар мал базарда. Şurada жылқы жабағы тайларды еркек ургачысын сұрап тапкырын әрекет кылабыз. Қаншадан екен байке? Priz taylar ular 65-60. 65-60. Urgaç erkek. Priz taylar ular 65-60. 65 bin 60. Altmış beş bin 60 bin. 65-60. Priz taylar. Şef kaç eken bağısı? Taylar Kaç eken bayke? 60-55. 60-55 bin. Ozak çıkan. Kaça da otsa? 45. Urgaç he? Erkek. 45 mi sen? Bu zaman tart görsetiriz. Kaç ol bayke? 100. 100 bin son. Kaça da otsa bayke? Yok, 150 ot. 150. Bazar kaça verdi? 130. 140 bolsa bolabı? Ya. 140 bolsa. Болады. Kaçançı tut? Kaçançı tut? 5 tut. 5 tut. Çoğun beykeni. Kaçadan kendi ya? İster köy? Ya. Kaça? 156. Kaçançı tuttu? Ekiçe? 150 oldu. Çoğun beylerken. Bugün bazarda жылқылар көріп екен. Қанша екен? 75 mi сом, he? Нарқыңызычы? 90. 90. Bu bir tuğan mı? Жоқ, біреуін қармап кет. Ha. 90 mi сом. Kaça екен? Bayge kaça dots bunu ya? 170. 170 misin? Kaça dots bayge? 50. 50. Urgaç he? Urgaç. Urgaç. Cevap 50 misin? Kara kança eken bayke? Kara 70. 70 mi so'm. Urgaç he? Urgaç. Urgaç he. 70 mi so'm. Bazar kança verdi? 69. Jarınla şeyim. Ya. Jarın Bergen joksuz bana. Tazadan koydum. Ha, Taza geçim. bol. Sodans bolsun. Assalamu Ya. Bal tatlan mı? İyi. Kaç eken ya? 90 sıra. 90. Urgaç he? Ha, erkek de. Bazar kaça verdi? 83. 83. 85 bolsa gidet etkende. Жақсы содаңыз болсын. Қанша екен байке бұл? 95. 95 мың сом. Kaçadan eкен? 90, 80, 90, 65. Бұл 90, кейінгі 80. Мынау 80. Анан кейінгі мынау 90. Нарқыңыз 65. Мынау құлын 65. Urgaçı erkek pе? Erkek bu. 4 öteki. 4 erkek. Қызыққандар болса. Телефон номеріңізді айтып қойыңызшы.
706 706 75 75 53. 75 75 53. Семечка. Кызыккандар болсо мынакей. Чалдырыстыр. Мен солаңыз бозна. Kaç ekem ake? 111. Ha gitti mi? 111'ge. 111 erkek. 111 mi? Çakış bolsun. Kaç eken? Kança da otuz, bazını aytkoңуз. Bir bana. 100. 100 bin son. Şep kança da otuz? 115 lira. 115. Abdul. 115 bin son. Ne kanal bu? O YouTube kadar mı? YouTube bu. Ne деген kanal? O Kırgızlardan hadi gelin. Kes koşut koş. Kança da otuz? YouTube kanalına koyduğun 110'da otur. Bay kes düşmüş malı çöt diye oğuz. Malı çöt. Sarsan olmaz. Naborot. Siz reklam olup sizdeki может telefon numarını жазып uçaktan satılıp gider. Ертең çalat. Okey. Telefon numarınızı aytkoңузчу. 074 704 64 58 64. 64 58 64. Okey, kızıkkandar bolsa okey. Kiyiklerini tartıp görsetörüz. Kırgız yardım alıyor gene. Asa ol. Stiki mi? Bol. Tamam duracak mesela. Kaçta dot? 75. 70. Urgaç ya? Ha erkek, ekoten erkek. Bazar kançaga çeyim berdi? 65'ten beri alıyor. 65'ten. Biraz kötürse ketetken de. Yaxşı bolsun. Kaça dot sıkın? 150. Kırgız Jarnamadan YouTube kanal. YouTube kanal. 150. Nesi var bunun? Ulak birtekesi var mı? Akışning tartat. Kançası? Bıştı. Kimler bilsin? Telefon numarını aytpay. 702 702 87 87 91. Kızıkkanlar olsun. Akışning tartat dedik. Kıskaca al öyle, yeme öyle. İşletseniz de болады. Muzağını tartıp көрсөтөбүз. Be kança eкен şep? Şep, bazı ayt kos bu. 110 not mu? 110. 110 son. Kulundu kança eken? Kulundu 170 bin son. Erkek vur kaçı bu? Erkek kulunu. Bunumuz bazı aytkan yok bu. Ha. Bazı aytpaptır. 185 ha? Erkek urgaçı kulun. Urgaçı kulun 185 bin son oldu. Bazılar kançaga çeyin geldi? Kelle 170'ten öyle öğret var. Bergen joksu böydörüp bolsa? Bolor nem? Olur 180. 180. Evet. 4. 4. etkeni. Yaxşı sodаңыз болsun. Kulundu kança eken? 160 ton. 160. Urgaçı erkek mi? Urgaçı. Urgaçı. 160. Kançançı tuğutu? Ya. Kançançı tuğutu? 4. 160 mı son? Narkınızçı? Bu da ne olsun 160. Bu da ne 4. 4. Mingiç beyler bular, coş bu. Sağın mingiç.
Qanchada o'tsa? Qarani. 110. Urg'acha? 110 so'm. Bech bu. 160. Urg'achi erkakmi? Bu. Erkakkina. Qanchachda o'tu? 8. Ha, 8. Cho'ng ekan. Bozor qanchaga keldi aka? Bozor qanchaga keldi? Yaxshi kelgan. 150. 150. 160 bo'lsa ketdi-kanda. Davo. Yaxshi savdoңыз bo'lsin. Bunisi bu жағын tartib ko'rsatamiz. Şef, beylerin bazı qancha ekan? 145, 160. Bu 145. Qanchasi tutu? 3-chi tutda. 3-chi tut. Ekvating. Qulunlar erkek urg'achi u. O erkek no urg'ach. Aka beyin bağlarına tatıq to'g'ri kommentariy qo'yingizlar, yozingizlar. Az bu жаққа kirib tag'i. Жақын тартқан hareket qilsin. Çoğun böylerdi. Bu qancha ekan ya bahası? 210. 210. Qanchachi tut? Xazay mı bu? Ya şef. Kesinlikle 105. Narqıçı. Bazı çok aytır. Bazı çok prosta aytqızı gelmeydi belki. Bo'ldi. Mo cho'ng ekan, yaxshi ekan. Dengiz qancha ekan ya? 170. Qanchachi tutu? 4-chi tut. 170 ming so'm. Qancha ekan? 160. Qanchachi tut? Birinchi tut 160 ming so'm. Cho'ng ekan. Bo'z pul, o'zimiz pul. Bunu bilmeysizlikmi? Bu жағын тартып көрсетелі. Ассалаумалейкум. Қанша екен бұл? 160. Қанша екен майке? 140 па? 140 мың сом. Бұларшы байке, бұлардың басы? 152. Ne koting? 18, 118. 118, 152. Kimden? Şef qancha ekan? 70. 70 ming so'm. Qanchachi tutu? To'lik ham pishdi-da. 170 ming so'm deydi. Ne olacağını tartib ko'rsatib. Balalar qanday ekan ya? Bala. 155. 155. Qanchachi tutu? Birinchimi? Birinchi tutu. Birinchi tut bu. Yok bu, где-то 5 штук он был. 155. %55 misin? Kaç ekan bayke? 140. 140 ming so'm. 140 ming so'm. Haydi kaçı değil. Ha, taydı suragan жоқпын. Мен тай сурап қойыңызшы мындан.
Тай қанша екен я? 80 миң сом. Бургачы? Бургачы тай 80 миң сом. Қырғыз жарнамадай. Шеп қанша екен бағасы? 170 миң сом. 170 миң сом. Бұл бағалар еме. Алло. Барам, биткоин'in ya. Қанша екен майке? Қанша oldu? 110 мың кетті. 110 мың сом. Бұл эми бұл өздері сұрап тұрған бағалары, саудалашу жолдары болады да обязательно. Анан біраз қымбатырақ сұрашып отыр негізі. Қанша екен? 85 мың сом. Нар көк қанша екен я? 150 да. 150. Қаншанчы фут? Туйлек. Туйлек. Күшті екен да. Базар қаншаға дейін келді? 145 беріп отыр да. Үш менен жылқы жақты жиынтықтайыз соғандар. Сіздер менен Қырғыз жарнама YouTube каналы болды. Видеоға лайк басып, комментарий жазып, подписка алып тұрыңыздар.